A kú àmójúbò oṣù tuntun o. Oṣù yìí kò ní le mọ́ wa o. Yíyẹ ní yẹyẹlé. Oṣù yìí yóò yẹ wá o. Dídẹ̀ òní dẹ àdàbà lọ́rùn. Ilé ìgbín kì í gbóná mọ́ ìgbín. Ilé ahun kì í gbóná mọ́ ahun. Ibi tútù òun là á hègbín. Ibi tó tutù òun là á béwé rinrin. A ò ní jayé èlé lóṣù yìí o. Ògbèsá òun ló ní kí gbogbo ibi tó ń bẹ nínú oṣù yìí kí wọ́n máa sá fún wa o. Bí ìgbín bá fi ẹnu kan ilẹ̀ á jìfà. Gbogbo wa òun là ó jìfà ire gbogbo lóṣù yìí o. Ìjẹkújẹ kì í pa ẹlẹ́dẹ̀. Ayé ò ní ti bí ohun mú wa o. Ẹni bá ní ká má ráyé gbé. Èèyàn tó bá ní ká má rí gbà rere lò lókè erùpẹ̀. Adé orí àgbógónugún kì í kíje. Onítọ̀hún ò ní kíje o. Ọláyímiká, Ọlásùnmíbọ̀, Ọlátànká, Ọlátànkálẹ̀ yẹbẹyẹbẹ kárí ayé gbogbo. Ọláyímiká lorúkọ tá a pè Ifá. Ọlásùnmíbọ̀ lorúkọ àpòdù. Ọlátànká lorúkọ yèyé ajé ń jẹ́. Ọlátànkálẹ̀ yẹbẹyẹbẹ kárí ayé gbogbo. Òun lorúkọ tá à ń pe ajé gangan. Eṣinṣin kì í mọni, eṣinṣin kì í mànìyàn kó tó fọwọ́ ọlá rẹ̀ bani lára tététété. Adífá fún Súnmisọ́lá tí sọmọ ìlọ́rọ̀. Ajé wá fi lé mi ṣe bùgbé. Ajé wá fọ̀dẹ̀dẹ̀ mi ṣe yẹ̀wò. Gbogbo ara òun ní sẹ́fúnsẹ́fún òun ló fi ṣẹ̀fún ajé. Ajé ò lélé kì í kawó tirẹ̀ tì. Jẹ́ ẹni tó tajé ṣe lóde ìsálá ayé. Kí n má mọ̀sí, kí n má mọ̀sẹ́, kí n má mọ̀yà ní tèmi. Gbogbo wa pátá a ò ní mọ̀sí, a ò ní mọ̀sẹ́, a ò ní mọ̀yà lóde ìsálá ayé. A ó máa rí tiwa ṣe o lágbára lọ́wọ́ Olódùmarè. Alákẹ́dùn òun ló bí yán. Oníyán lọmọ alákẹ́dùn. Òwìrìmẹ̀gùn òun ló bọ́ lọ́kà. Ọlọ́kà lọmọ òwìrìmẹ̀gùn. Má pè mí pa òun ló gbógbè àtẹ̀. Ògbè àtẹ̀ lọmọ má pè mí pa. Gbogbo ènìyàn burúkú tó bá ń porí èmi àtẹ̀yìn níbi. Gbogbo ìkà ènìyàn tó bá ń ro tèmi àtẹ̀yìn níkà. Ikú gbígbóná òun ni kí wọn máa kú. Òfò ńlá òun ni kó máa ṣe wọ́n. Inú àgbàrá ẹ̀jẹ̀ òun ni kí wọn ó sùn. Èmi àti gbogbo etí tó ń gbọ́ mi àti gbogbo ojú tó ń wò mí. A ti gbómi gbígbóná mì àti fọwọ́ gbárí mú. Ògbè àtẹ̀ kó wá gbè wá níjà. Káwọn má bá wọn rógun ìfàsẹ́yìn mọ́ láéláé. Iwájú iwájú òun ni gbogbo wọn máa lọ o. Iwájú òun lójúgun ó gbé. A ò rí tiwa ṣe lóṣù yìí o. Ìwúre gbogbo tá a bá ṣe òun yóò gbà. A kú àmójúbò oṣù tuntun. Ẹ jẹ́ ká ṣe pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́ lóṣù yìí. Ẹ jẹ́ á ṣọ́ra fún tá a máa jẹ lóṣù yìí. Ẹ jẹ́ á ṣọ́ra fún tá a máa mu. Ẹ jẹ́ á ṣọ́ra fún ènìyàn tá a máa bá rìn lóṣù yìí. Ayé ò ní dààmú èmi àtẹ̀yìn o. Abíọ́dún ni mò ń jẹ́, bàbá mi òun ló ń Jọláwuyì. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sí YouTube channel mi ká lè tún máa gbádùn ara wa dáadáa. Ire o.